Sí, permiti. Ok, ok. Ok, ja. Live. Bueno, o sí. Aha. Ok, un felis atardi. Ok, felis atardi pa tur mi rumannan ku a join nos awe. Ok, ainda tin falta hopi otro rumannan pa drenta, pero no ta nada, nos ta kuminsá ku esun ku t'ei. Ok, awe nos tin un tema sumamente importante ku yama e modus operandi di Dios. Dus awe den les 7, loke nos ta bai hasi ta nos ta bai studia kon Dios ta operá, kon Dios ta traha. Eigenlijk kon e Deidat ta traha na fabor di humanidat, na nos, na nos fabor, kon e angelnan ta traha na nos fabor, kon eigenlijk mihó bisa shelu den su totalidat ta traha di dia i anochi, manera Hesus a bisa, Mi Tata ta traha te awoki. Den otro palabra, kon Dios ta traha, kon e angelnan ta traha pa salbashon di hende. Ok, no ta wega, ta un kos bunita pa mira kon Dios ta interesá den nos salbashon. Ok, laga nos ban den un palabra di orashon. Tata di amor, awor ku nos ta bai studia bo palabra, ku nos ta bai den e les shete kaba, Señor. I eigen nos a cover mas ku shete les kaba, Señor. I bo a bin tiki tiki ta hiba nos, Señor, mas profundo, mas profundo. Tur kos ta pa nos por mira eigenlijk kuantu bo ta stima nos, kuantu bo a sakrifiká pa nos, Kuantu kos bo ta hasi pa nos, pa nos por haña e garantia di salbashon, pa bo tin sigur, Señor, ku nos por salba di ta huntu ku bo tambe den e manshonnan selestial. En bèrdat, ora ku bo a bisa, Señor, ku bo a stima nos asina tantu, ta di bèrdat bo a stima. Bo amor ta real, bo amor no ta fake. P'esei awe, Señor, nos ta bai studia E parti aki duna nos intendimentu, lusa nos mente, habri Skritura pa nos por komprondé nos mente, pa catch tur e vèrsnan ku nos ta bai lesa aki, Señor, pa nan, pa, pa nos por komprondé eigenlijk Bo amor i kompartí esaki al final ku otronan. Amèn. Danki, Señor, nos ta gradisí Bo den e nòmber di Hesus. Amèn. Ok, nos ta bay ranca sali e ora ey, laga mi ba esun volume aki, anto e ora ey, ya, ok, awor si, ya. Ok, dus nos ta bay start e ora ey cu e vers of e parti aki. Ta bisa, si Bijbel siña nos Ku ta asina hopi engaño manera nos a papia kaba tin den nos mundu i ku tin un tata di mentira ta bai bini, ah, Beibel ta bisa nos ku wak tin asta doktrinanan falsu, dus nos mester ta hopi alerta, hopi kuidadoso pa sa kua alimento spiritual nos ta digirí den nos mente. Ok, ora bo resa Juan ocho 44, Mateo 24, 4, Hesus a bisa den Mateo 24, 4, Mira pa nan no gaña boso. Den Juan 8, 44 e ta bisa ku diabel ta tata di mentira. Ora ke gaña, e ta gaña for di su naturalesa. Ke men e no por hasi otro. T'esei ta su naturalesa. Bo komo engaño ta di dje, e stima e koi, e koi e ta parti di su naturalesa. E ta mesun kos ku hala rosea, asina mentira ta pa enemigo. Anto e tin su agentenan pa kual e ta operá. P'esei awe nos ta bai studia kon shelu ta traha awe. Tin ruman por lesa e sita aki den e buki di Gospel Workers. Tin ruman por les'é. Ruman por lesa e sita, anto e ora ei nos lo ta comprende mucho mas mihó. Sí, nos por abri mic, lesa e sita. Sí? Ok, laat mi lesa. Tanten rumannan ta calentá e stem. Nos no ta mirando nada riba e scherm, Steven. No? Ok. Um, ok. Bon, la mester sine aki pa wak si ruman ta mire, mi ta kite, bole pone. Ok, awor si. Ruman ta mire? Sí, awor si. Ok, ruman por lese? Sí. Gospel workers, less preaching, more teaching. There should be less preaching and more teaching. There are those who want more definite light than they receive from hearing the sermons. Some need a longer time than do others to understand the point presented. If the truth presented could be made a little plainer, they would see it and take hold of it, and it would be like a nail fastened in sure place. Ok, tremendo. Danki, hermano. Dus bo mira lo e ta manera un, laat ons bisa, a nail in a sure place. Ke men di, e ta manera bo ta dal e martin riba e clavo. Ke men di, de otro palabra, e ta bisa nos, hermano White ta bisa nos den Gospel Workers, ok, ku nos mester tin menos, no ku predicamento ta malo, dus predica, pero e ta bisa mester tin mas teaching, ke men nos mester duna mas Bijbelstudie ku simplemente prediká. Pasobra ora ku bo ta skucha un sermon, e por ta bon, ok, bo a saka bo parti afó ku Dios a papia ku bo, segun e persona ku ta prediká, pero ora ku bo studia, bo bai den un Bijbelstudie, e ta mas amplio, bo sa mas, bo ta saka mas kuminda afó, bo ta tuma nota, dus e kos ta bira mas kla pa bo. I p'esei awe eigenlijk nos a kuminsá ku e serie ku nos ta bezig kuné di Refugio Bijbelstudie. Ok, no solamente pa e rumannan di e Church Plant Refugio akinan na Den Haag, pero tambe pa tur nos rumannan den otro parti di iglesianan i esnan ku no tambe ta di iglesia, pa tur hende eigenlijk e ta. Dus e ta kuminsá na nos plama bai mas kaminda. Dus ki mester tin? Ménos predicamentu i mas siñansa. Hesus a bisa e tambe den Mateo 28, i di bai i siña nan. Di berdad, siña nan, laga hende komprondé mi boluntat. Ok, laga nos sigui. E ta bisa bo, tin algu hopi kla den Beibel ku e Spiritu Santu, manera nos a bin ta studia kaba, e ta e di tres persona den e Deidat. E ta bisa, Nos por sa esei pa medio di e donnan di e Spiritu, òf e fruta di e Spiritu, pero úniko kos nos no por splika ta kiko? E naturalesa di e Spiritu. Nos no por difinié. Ke men, mesun kos ku Hesus a bisa Nikodemo den Juan tres, versíkulo, kapítulo, sí, Juan tres, sinku bai abou, e ta bisa asin ki, wak, bientu ta supla, unda ku e kier. Ok, pero bo no ta mir'é, bo no sa di unda e ta bin, ni unda e ta bai. Bo bo por definié, bo por bo por kue un bientu tene. Bientu ta supla, bo bisa manera, ah ya wara, el a bin un tiki pa kon manera. Dus, asina e spiritu tambe ta, bo no por kue tene, ni bo por bisa at'é aki. Anto splik'é kon e ta, su kara ta bòl, su nanishi ta grandi, no, bo por bis'é, so bo mir'é. Dus, e naturalesa di spiritu nos no por splik'é. Ta sigui bisa e ora ei, hende no por diskubrí e Spiritu Santu. Bo bo por bis'é at'é aki, at'é ayá. No. Su naturalesa esensial ta surpasá nos komprondementu komo ser humano, manera e bida mes i hopi otro realidatnan inegabel i transendentalnan, e terser persona di e Deidad ta invisibel i intangibel, pero su influencia ta poderoso i di vital i decisiva importancia pa e felicidad i salbacion di e. Nos ta bay mir'é awe con e ta den otro. Laga nos sigui wak e ora. Tin un ruman cu por les'ele den e buki aki, Hechos de los Apóstoles. Tin un ruman cu por les'é. Wak ke ta bisa. Si, nos por sende mic, nos por lese. Si. Mi ta lese, Steven. Ok. No es esencial para nosotros ser capaces de definir con precisión que, el es, que es el Espíritu Santo. Cristo nos dice que el Espíritu es el consolador, el Espíritu de verdad, el cual procede del Padre. Juan 15, 26. Se avanzará, se, se asevera claramente tocante el se asevera claramente tocante al Espíritu Santo que no en su obra de guiar a los hombres a toda verdad. No hablará de sí, de sí mismo. Juan 16, 13. Amen. Ok, dus nos es esensial, no ta esensial pa nos, ah, nos no ta kapas pa diviní kon presishon, dus ku presisheid, nos no por splika koi presis kon e Spiritu Santu ta, nos no por difinié. Kristu a bisa nos ku e Spiritu Santu, òf e Spiritu, ta e Konsolador, ku ta sali for di e Tat meskos ku e tambe, nos a studia esei ta, a sali for di e Tat. Ok. Dus e ora ei hende no por splik'é ke men den presisheid kon e ta, pero si nos sa ku e t'ei, e ta di tres persona i e tin un obra ta hasiendo na nos fabor. Ban wak. Un ruman por lesele. E ta kontinuá. Bon. La naturaleza del Spirito Santo es un misterio. Los hombres no pueden explicarla porque el Señor no se la ha revelado. Los hombres de conceptos fantásticos pueden reunir pasajes de la, escrito, de la escritura y darlas interpretación humana, pero la aceptación de esos conceptos no fortalecerá a la iglesia. En cuanto a este misterio, demasiado profundo para el entendimiento humano, el silencio es oro. Ok, kiko silensio ta? Oro. Ke men di nos no por splika e, e misterio di e naturalesa di Spiritu Santu. Nos no por splik'é debí ku nos no a mir'é. Kristu ta e úniko ku hende por a mira, di mes nos tampoko mira Hesus, ok, pasobra nos tur a nanse despues ku Hesus a muri resusitá, ok, pero Hesus hende mir'é si, e ta e tabata entre nos, entre hende, ok, el a bira hende, el a muri pa hende, etcetera, nos tur sa esei. Dus p'esei hende por splika eigenlijk òf por bisa di Hesus, pero dje Spiritu Santu, asina mes di Hesus mes tambe tin misterio den dje, ku nos no por splika. Boso ta Dios, nos Dios ta surpasá nos pensa, nos entendimentu. P'esei nos tin ku limitá nos mes na solamente Skritura i no bula bai mas ayá pa splika, pa kue tekstonan, manera hermano White a bisa kinanan reuní pasahenan di Beibel i duna e un interpretashon humano, purba konektá humano, e e no ta bai. Simplemente aseptá Beibel, ke ta bisa den Deuteronomio 29, 29, ta bisa, E kosnan sekreto ta pertenesé na Señor nos Dios, ma e kosnan revelá na nos i na nos yunan pa semper, pa nos kumpli ku tur e palabranan di e lei ak. Dus, e kosnan revelá ta pertenesé pa ken? Dios a duna algu kosnan revelá pa nos por komprondé, ma e kosnan sekreto ta keda pa Dios. Ora nos salba, ora nos yega shelu, nos ta puntra Señor un ke otro ku nos no haña kontesta den e bida aki riba dje. Dus, Spiritu Santu no trata di splik'é kon e tin kada den otro, manera Mana bai ta bisa, pasobra Señor no a revel'é. Sa nos sa ku e ta di tres persona den e Deidat i e ta hasiendo su obra na nos fabor. Dus, en kuantu e Spiritu Santu, kon e tin kada den otro, ke ta? Silensio ta oro. Ban sigui. E ta sigui bisa. Kua ruman por lesa esaki? El ofisio. Ke ta bisa? Kua ruman? E trabou. Sí? Somebody? Nobody. Ok. Laga mi lesa. E ta bisa el ofisio, e ofisio di Spiritu Santu. Na bisa esaki mi no ta tradusi e tekst, e sitanan na papiamentu. Pasobra tin bia na papiamentu, bo no ta haña tur palabra manera ta. Na spañó òf ingles. P'esei mi ta lag'é manera ta, enton mi ta tradusí esnan ku ke ta les'é na spañó. Ok, e ofisio di e Spiritu Santu ta wòrdu spesifiká klaramente den e palabranan di Kristu. Ora ku E bini, E lo redarguirá al mundu, sí, e ta, e ta mundu di piká, di hustisia i di huisio, Juan dieseis ocho. E Spiritu Santu ta esun ku ta konvensé di piká. Si e pekador respondé na e influensia vivikador di e Spiritu, e ta wòrdu indusí na arepentimentu i i pa komprondé e importansia di obedesé e rekirimentunan divino. Oke, dus e trabou di e Spiritu Santu ta juist esei, konvensé nos, mustra nos nos estado, kon nos ta pará dilanti di Dios. Pasobra un huisio kuminsá. No ta bèrdat? P'esei ta bisa di hustisia i di huisio. E hustisia di Dios ku mester ta den nos. Oke, nos mester ta kubrí ku e hustisia i bibando e hustisia di Cristo i di piká, pa no tin piká den nos, pa nos kòrda bon ei ta Hesus a muri komo ofrenda i pa nos bai serka Hesus komo esun ku por limpia nos di tur piká. Dus eigel Spiritu Santu ta manda nos serka Hesus pa limpiesa. E Spiritu Santu no ta guia nos na su mes, sino na Hesus. Ok, ban sigui wak. Tin un ruman ku por lesa esaki? Kiko hermano bai ta sigui bisa? Bo si, un ruman mester por sende mic. Si, di ruman bos. Ok, por ta e botonnan di ruman a pega. Na mi lesa. E Consolador, ku Cristo a promete pa manda despues di ku e ta ascendé bai shelu. E ta bisa e Spiritu den tur su plenitut di e divinidat, poniendo di manifiesto e poder di e grasia divino na tur esnan ku risibí Kristu i kere den dje komo Salbador per bibu den e trio selestial, Hermano White ta bisa. Den e nòmber di e tres gran podernan aki, Tata, Yu i Spiritu Santu, nos ta wòrdu boutisá. Esnan ku risibí Kristu mediante di fe i e i e podernan ku ta kolaborá ku e supstituto, dus e hendenan obediente, ah sorry, y esos poderes colaborarán con los substitutos obedientes del cielo en sus esfuerzos por vivir la nueva vida en Cristo. Ok, dus de otro palabra e podernan aki ta yuda e hende finalmente pa biba e bida nobo den Cristo Jesus. Tin hende kisas tambe ma tende hende bisa wel e sita aki nan a ete hinke den be den e e sitanan di hermana White, pero tin mas kaminda hermana White ta papia di e mes un kos akinanan, so ora bo wak e E sita ta saká eigenlijk for di Special Testimonies, serie B. Oké, bo ta mira tur e, e, e sifranan i bounan. Dus bo ta haña den mas buki tambe i tambe den e buki original. Oké, laga nos sigui e ora ei. Dus den Beibel hopi di nos sa, oké, nos a tende ku e Spiritu Santu a baha riba Hesus manera kiko? Un palomba. Ok, e Spiritu Santu den Pentekostes, kon e tabata move tambe? Manera, of e manera kandela. Kiko nan a skucha eigenlijk? Nos bai Hechos 2. Sa si tin ruman por lesa djis Hechos 2. Nos bai Hechos 2 un rato. Ban wak kiko Beibel ta bisa nos den Hechos 2. Ok. Nos un timpura. Nos a studia e tema aki. Ok, ken por lesa Hechos 2, versículo 1 te ku 2? Of mi nos kue te ku 3. Sí, tin ruman por lesa Hechos 2, vers 1 te ku 3. Ja, dal bai número. E ora, i ora ku e dia di Pentekostes a yega, nan tur dos tabata huntu na un lugá. I diripente a bin un sonido for di shelu, manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kualnan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. Ok. Dus nos a tende kiko? Nos a tende bientu fuerte. Ok, nos a tende algu manera un lenga di kandela ba riba nan. Ok, den Juan 3, nos ta bai lesa esei awoki, Juan 3, si mi ta erá ta versíkulo 7. Algu asina e ta papia di e bientu. Nos a kòrda tambe ora ku Hesus a supla e di esei ku risibí Spiritu Santu. Tambe ta bientu, ok. Despues nos tin bientu, kandela, nos ta kòrda tambe e dies bírgennan ku ta tin e lampi, ku ta tin zeta den dje. Zeta tambe tabata representá Spiritu Santu. Den e buki di Zakarias tambe bo ta haña esei. Ok, nos ta kòrda e último yobida tambe ta representá e deramamentu di e Spiritu Santu. Dus, finalmente, e Spiritu Santu, ora ku Hesus a boutisá, el a baha den forma di un palomba. Dus bo tin hopi símbolonan ku ta wòrdu usá eigentlik pa Spiritu Santu. Oké, dus tur tabatin un rason dikon Dios a usa e símbolonan aki, òf mihó bisa asin ki, Sí. Nos bisa símbolo eigenlijk pa e Spiritu Santu. Ok, no tur biaha tabata um, tabata tin e mesun símbolo, pero kada un tin un nifikashon. Ok, dikon kandela di e dia di Pentekostes? Dikon palomba di e boutismo di Hesus? Dikon bientu? Ok, ora tabata papia di e Spiritu Santu, bo no por identifiké. Bo mira, dus kada unu tin un rason dikon awaseru trempan, awaseru lat. Dus kada un tin su nifikashon. Pero, loke ta hasi difísil pa komprondé awe ku e Spiritu Santu komo un persona ta paso e hende òf e ta wòrdu kompará ku tur esaki. Enton hende hopi bia tin tendensia di plaats e Spiritu Santu komo un un influensia, un obheto of algu por estilo. Pero ban wak awo, pasobra e Spiritu Santu, nos sigui wak mas leu, e no ta un bientu, e no ta un zeta, e no ta un kandela, esakinan ta mustra solamente e funshonnan di e obra di Spiritu Santu. I hopi bia tin hende ta pensa tin bes ku Spiritu Santu ta un supstansia of un influensia. por estilo. Pero akinana mi no ta bay lesa tur, so den e lesnan anterior nos a lesa nan caba, pero mi ta djis repasa esaki. E ta bisa e Spiritu Santu, bo por nota e versiculonan, 1 Timoteo 4, 1, e Spiritu Santu por papia, ok, e Spiritu Santu por papia, e Spiritu Santu ta siña, 1 Corintio 2, 13, e ta duna testimonio, hopi importante e parti ei, Romano 8, 16, e ta intercedé, Romano 8, 26, e ta repartí donnan, 1 Corintio 12, 11, e ta yama pekador na arepentimentu, 22 di Revelashon, versíkulo 17. Dus, nos ta bai un ratu awe, nos ta bai studia algu hopi importante. Ban bek na prinsipio ku mi awe, pa nos komprondé e asuntu aki mas mihó. Dikon? Pasobra awe dia tin hende bisa bo, pero Steven wak den prinsipio mi no ta mira den Tèstamènt Bieu ku Spiritu Santu tabata tei. Spiritu Santu a bin pas den e Pentekostes, algun hende ta bisa. De bèrdat dus, den prinsipio tabata e Tata ku e Yu so, Spiritu Santu no ta tei, algun hende ta bisa, nan a pone asina. Pero nos ta bai wak awe si esei ta asina, nos ta bai wak awe den Skritura kon nos por splika esaki na un hende ku tin duda en kuanto di esei. Ban wak awor ku mi. Tin un hende por lesa Salmo 8, 3 te ku 8. Kora bon, tur kos ku nos kontestá, nos tin ku bai Beibel ku e hende pa e hende por mira ku nos no ta inventá, sino nos ta splika simplemente loke ta pará. Ok? Salmo 8, ken por les'é? Versíkulo 3 te ku 8. Ruman por les'é? Ora mi kontemplá Ora mi kontemplá bo shelunan, e obra di bo dedenan, E luna i e streanan ku abo a stablesé, ta kiko hende ta ku bo ta kòrda di dje? E yu di hende ku bo a hasi kaso di dje, sinembargo bo ta hasi un poko ménos ku angelnan, ta. I ta koron'é. I ta koron'é i e gloria i mahestat. Bo ta laga e tin dominio riba e obranan di bo mannan, bo a pone tur kos bou di su pia, tur karni i baka i tu no, tur karné i baka i tambe bestianan di mondi i e paranan di shelu i e piskanan di laman, tur loke ta pasa den e bareranan di laman. Ok, tremendo. Ke men di Salmo ocho ta bisa nos den versíkulo sinku ku Dios a hasi nos, hende, un poko ménos ku e angelnan. Ke men di bo tin anto boi boi hende el a traha bestia, ok? Dus kriatura bibu. En bo tin bestia, bo tin hende, anto bo tin angelnan. Anto bo tin den angel tambe bo tin algun, ok, bo tin serafin, bo tin uh, como e ta kerubin, etc. Anto bo tin e deidad, ok. Dus Dios a repartié den forma ei. Ok, anto awo e ta bisa hende a wordu koroná ku e gloria, te na kòrá di highlight, kòrá ku e gloria, koroná ku e gloria i mahestat. I versíkulo 6 ta importante. Boso ta bisa bo a lag'é tin dominio riba e obranan di bo mannan. Den otro palabra, ora bo kue Génesis kapítulo dos, e ta bisa bai, Dios a bisa tene ki, el a bisa Adam, duna e bestianan nòmber. No ta bèrdat? Anto el a bisa pa e tin dominio riba nan. Dus Dios a duna Adam, el a hasi Adam e gobernante, esun ku ta dirigí. Pone Dios a platse den Adam su man i a dun'é responsabilidat pa guia e mundu. Pone e tabata, laga nos bisa, prins di e mundu aki. Nan e pone asin, e tabata e prins. Ok, pero kiko a sosodé? Ban sigui wak. E ta bisa Adam a wòrdu poné komo rei i tambe komo rei e tin un teritorio. Bèrdat? E paranan den shelu. E tera, e mester a kultivá i kuida e tera, e bestianan den laman. Pero Adam a wòrdu vensí, nos tur sa Génesis kapítulo tres, vensí dor di Satanas i lástimamente el a bira kiko? Siervo di esun ku el a obedesé. Dus Diabel a kita Adam su posishon i teritorio. So kòrda bon, e enemigu no por a gana den shelu, Dios a sak'é For di shelu, den e sentido ku e e e no por ta inanan, anto ki a pasa? E ke mendi e no por haña asiento komo esun na kabes, ok, so e ta ke e logá di Hesus den shelu, dus finalmente e no haña su zin, e mester wòrdu saká, anto e ora el a buska un kaminda otro ke por a stablesé su trono, I lastimamente ta den nos mundu el a logra dor ku el a vense Adam, Adam a kai, mihó bisa Adam a skohe eigen pa desobedesé Dios, i nan e a haña asiento, e por a drenta awo, e ta bai dirigí awo, e ta e prens awo di e mundu. Ok, anto e ora el a drenta, el a tuma e gobièrnu, ok, anto e ta goberná awo, wak awo. E ta bisa, Romanos seis, dieseis. Kiko apòstel Pablo ta bisa nos? Wak e ta bisa, Boso no sa ku ora boso presentá boso mes na un hende pa obedesé komo esklabo, boso ta esklabo di esun ku boso ta obedesé, sea di piká ku ta kondusí na morto òf di obedensia ku ta kondusí na hustisia. A mira dus ora ku bo bo ta bo ta bira esklavo di esun ku bo ta obedesé. Dus Adam ku tabata un rei el a ba bira kiko? Esklavo. Ok, ban sigui wak. Tin ruman por lese Partriarkas i Profetas, página 53. Ruman por lese. Sí. Ok. Al ser creado Adam, recibió el señorío de la tierra, ke men di dor ku Adam a wòrdu kreá, el a risibí e e mando, e gobernashon di e tera. Pero dor di sede na e tentashon, el a kai bou di e poder di Satanas. I el ke es de alguna vensido, esun ku a wòrdu vensí di algu, ta ta bira, manera nos ta lesa den Romano awor tambe, dos Pedro dos diesnuebe tambe ta bis'é, bo ta bira un siervo di esun ku a vensé bo. E ta bisa, Cuando el hombre cayó, ora ku hende a kai bou di e e e koutiverio di Satanas, e dominio ku Antes e tabata ehersé a pasa na man di esun ku a konkistá. Wak, e ta normal, pasobra bo wak kon, por ehèmpel, Babilonia, Medio i Persia a tumba Babilonia. Babilonia no ta reina mas, sino Medio i Persia. Dus tur esnan ku a keda na bida den Babilonia a bira siervo awó di Medio i Persia. Mesun ku a pasa ora ku Gresia a tumba Medio i Persia. Pero ei tur esnan promé ei di Medio i Persia i loke a keda atras tur ta bira sirbidónan òf esklabonan di Gresia. Oke, dus asina ei tambe den e setting aki, p'esei ta bisa, De ese manera, di e manera aki Satanas a yega di ta kiko? E dios di e siglo aki, dos Korintionan kuater kuater. E el a bia, dus el a tumba e dominio ku originalmente a wòrdu duná na Adam, pero Kristu mediante su sakrifisio a paga e pena di piká no solamente pa ridimí hende, sino tambe pa rekuperá e dominio ku ku a wòrdu duná, ku a wòrdu pèrdí. Dus todo loke pèrdió el primer Adam seria rekuperado por el segundo. Un hende ta bisa bo, ok Steven, esaki ta Hermana White di Bijbel ta bisa esaki? Claro Bijbel ta bis'é. Ban cu mi den Daniel. Nos kue dis den nos Bijbel un rato e buki di Daniel. E buki di Daniel, laga mi wak, pensa un rato. Segun mi ta scroll e blachi, mi ta bin bij Daniel, Daniel 7. Si, Daniel 7. Skwe Daniel 7, dan mi djis wak e vers, segun mi ta yega na dje. Ta kon e blachi ta bai laga mi oh. Daniel 7. Ai, mi koki buta. Dame no se yega Daniel. Pasé tal vez bai. Dame djis kue Daniel aki nan. Mi bute e bou aki ya mi ta kue mal lia. Ya, Daniel. Nos bai den Daniel, ok. Daniel i ya. Nos kue e ora ei si un hende por lesele. Um, Ban kue di diestres pa dieskuater. Primer dia, Daniel shete, diestres pa dieskuater. Sí? Mi a sigui, mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mira ku e nubianan di she, i mira ku e nubianan di shelu tabata bin, unu manera un yu di hende, I el a bini serka e ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. I na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Korekto, bo mir'el? Dus e ta bíbliko. Hermana White ta simplemente splika lokual ku Beibel mes ta splika eigenlijk. Un de bèrdat, p'esei, ora nos bai Romanos sinku un ratu, ok, Romanos sinku, i ora bo wak na vers diesdos, anto bo mira e título riba e vers diesdos. E ta bisa bo, Morto di Adam, bida dor di Cristo. P'esei ta bisa, versículo diesdos, P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta mundu, i morto dor di piká, I asin'ei morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Un di bèrdat? Awo, e ta bisa aki den eigenlijk ku Kristu finalmente ta e segundo Adam, versíkulo diestres. Pasobra promé ku lei, piká tabata den mundu, ma piká no ta wòrdu kontá ora no tin lei. Sinembargo, morto a reina for di Adam te na Moises asta riba esnan ku no a peka na mesun manera di e transgreshon di Adam, kende ta un figura di esun ku mester a bin. Dus e ta un figura, e ta un segundo Adam manera ta pone aki nan. Dus mi no ta bay sigui lesa henter e parti, nos por lesa e despues, pero aki nan bo ta mira ku Hesus o e prome Adam a wòrdu vensí, anto e di dos Adam ku ta Kristu a vense esun ku a vense Adam. Dus el a tuma bèk e dominio, manera ta mira riba akinan den Patriarcas y Profeta, todo loke perdió el primer Adam, será recuperado por el segundo. A mira, el a haña e dominio bek ku Adam a perde. A mira kon bonita e ta. E, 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 ora nos mira e evangelio den tur su ángulonan. No ta simplemente Jesús a muri na e cruz i that's it. Ok, tur kos a kaba i nan. No, Jesús a tuma e reino bek ku diabel eigenlijk a kita for di Adam. Dios a tum'é bek. Ok, ban sigui wak. E ta bisa o, awor diabel ke ofresé Hesus, wak un koprèt aki no. Awor ku Hesus eigenlijk a tuma e reino, no, so akinan Hesus no tum'é ainda. So aki, den Lukas 4, 5 te ku 7, nos ta bai les'é. Lami, lami les'é. E ta bisa, i el a bisa, el a hib'é na un lugá haltu, esta diabel a hib'é Hesus, no? Kòrda despues di su boutismo, El a wòrdu hibá dor di e Spiritu den desierto, ok. Dus, el a hib'é na un lugá haltu. Akinan diabel a hib'é na un lugá haltu i a mustr'é tur e reinonan di e mundu den un momento di tempu, ok. Dus, akinan Satanas a bisa Hesus, Mira, tur esaki, bo a mira tur loke, tur e kon aki? Wak kon bunita nan ta, etsetera. Wak e ta sigui bisa. I diabel a bis'é, versíkulo seis, Lo mi duna bo henter e dominio aki i su gloria. Dikon? Wak e ta sigui bisa, Pasobra esei a wòrdu entregá na mi, i mi ta dun'é na esun ku mi kier. Wak awor. P'esei, si bo adorá mi, tur esaki lo ta di bo. Dus e promé Adam Of Eva anto, na promé lugá, diabel a gañ'é, e di, Wak, lo bo bira sabí, lo bo bira manera Dios. Anto awor ku el a logra tumba nan, tur e reino a wòrdu entregá den su man. Awor ta yega serka Hesus i bisa Hesus, Wak, si bo adorá mi, bo ta haña tur e kon aki. Dus el a sigui, bo sa kòrda bon, su naturalesa ta asina, no e por yuda. Ta gaña, ta gaña. Anto e ora ei, e di ku Hesus, Mi ta duna bo esaki wòrdu entregá na mi. Ok, dus diabel awor tin e dominio riba e mundu aki. Bèrdat? E prins di e mundu aki. E dios di e siglo. Wak awor. Pero awor, kon Hesus a gana esaki bèk? Unu, dor di su bida perfekto. Dos, dor di su morto na krus na nos lugá. Dus dor di esaki el a benta Diabel for di shelu komo representante di e mundu aki. Ora ku Kristu a biba un bida sin piká, vensiendo Satanas i ora ku Kristu a karga e pikánan di e mundu aki di e forma ei muri, Satanas a pèrdè e posishon komo rei i tambe el a pèrdè e mundu aki komo su teritorio. Dus awor e no ta e representante di e mundu aki mas. Awor, bo ta puntra bo mes, Bon Steven, ta unda bo a sali ku e kosnan aki? E ta bíbliko òf ta di bo mes bo ta papia? Oké, Laga nos wak un ratu den um, Job. Laga nos wak den buki di Job. Job ta un ehempel kla di e asunto aki. Tin ruman tin e, den buki di Job, i e vers number 6 i 7. Nos kohe Job 6 i 7 pa nos konfirmá ku lokual ku nos a skibi kinan. ta klòp ku Skritura. Tur ruman tin e? Jòb kuantu e ta? Unu, seis i shete. Ok. Awor a yega un dia ku e yu hòmbernan di Dios a bini pa presentá nan mes dilanti Señor. I Satanas tambe a bini den nan. I Señor a bisa Satanas, For di unda bo ta bin? E ora Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bini riba tera i di kana pariba pabou den dje. Ok, danki. Dus, e tera ta di dje no modi bisa, ta claim so te ta prins di e mundu, te ta e, e dios di e siglo manera Pablo ta pone. E ta goberná, te ta dirigí aki riba. Ok? Dus e ora ei, kora bon, Adam a perde e teritorio ku Dios a dun'é. Wak, Dios no ta hasi trampa, Dios no por gaña, Dios no por ta infiel. Dus Dios awo tin ku regel e asuntu medio di engaño. Por gaña, dus Dios tin ku tum'é bèk pero di un forma legal. Wak awo. Dus diabel, manera Job seis ta bisa, el a tambe bin presentá su mes komo representante di e mundu aki. Bo komprendé awor? Dios tin ku lag'é un ku su wega presentá su mes ku su konan, pasobra e ta, e ta, el a tumba Adam, e ta na lugá di Adam. Bo wak awor. Juan dos, diestres, oh sorry, Juan 12, 31 te ku 33. Wak e ta bisa. Nos por mir'é riba screen. E ta bisa, Awor ta bin huisio. Pa ken? Na unda? Ta bin huisio riba e mundu aki. Dikon? Paso e prens di e mundu aki lo wòrdu tirá afó. Bo a mir'é? Nos a mir'é? Ken ta wòrdu tirá afó? E prens di e mundu aki, Juan a skibi e palabranan di Hesus. Huisio ta bin riba e mundu aki. Wak awor, 32. I ami, si ami wòrdu halsá for di tera, Lo mi hala tur hende serka mi, i ta pa i ta pa indiká e sorto di morto ku e ta bai muri, e tabata bisa esaki. Dus ta bin huisio pa e mundu aki, i e prins di e mundu aki, ku no ta Adam, den e kaso aki ta Satanas, ok, e lo wòrdu tirá afó. Ke men di tanten e por bin presentá su mes komo representante di e mundu aki. Di bèrdat? E por drenta den e, e, e kuadro ei, den, den shelu, representá su mes. Pero wak awo. Ok, Job no sa kue kaba. Laga nos sigui. Pues Satanas a bin komo representante di e mundu aki. Pasó, awor a bin na lugá di Adam. Dus el a bin na lugá di Adam, nos a bisa, Adam tabata e prens promé, pero awor el a bira E prens ora ku Adam a peka desobedesé Dios su mandato divino. Ban wak awor, ken por les'é? Consumado es, el deseado de todas las gentes, página um, 706, paragraf 1. Ken por les'é? Sí? Ken bo lese? Ok, la mi me lese, hermana bira un tiki, tiki slow, no? Un tiki speed. E ta bisa, Cristo no entregó su vida hasta que hubo cumplido la obra que había venido a hacer. Y con su último aliento, ke el a bisa? Consumado es. De otro palabra, ta cumplí. E bataya a wòrdu ganá. Su diestra y su brazo santo le había conquistado la victoria. Bo mire? Como vencedor awor, plantó su estandarte en las alturas eternas. Wak awor. Ke gozo entre los ángeles! Todo el cielo se asocia al triunfo de Cristo. Satanás awor derotado sabia ke habido perdido ke habia perdido su reino. Bo a mir'el? Dus, ora Hesus a bisa ta kumplí, no ta simplemente e sakrifisio so so, pero tambe el a rekuperá e dominio bèk ku Satanas a kita fo'i Adam. A mira ta múltiple kos Dios a hasi na e krus pa nos. Ta simplemente nos a salbá pa grasia, that's it. No. Mas kos Hesus a logra pa nos. Hopi viktoria na e krus ei. E krus ta un símbolo romano. E krus ta un símbolo di viktoria romano. Pero eigenlijk e viktoria romano a terminá den e viktoria di Dios. P'esei Beibel ta bisa nos, um, kua ta bisa di un versíkulo awor ku lo sali for mi mente, asina te versíkulo, tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Bo mira? Dus ora bo enemigunan ke hasi malu ku bo, Dios ta bòlta den viktoria, basta bo keda fiel. Esei a pasa ku Hesus. El a keda fiel te na morto. E krus ei, ku nan ta kere ku nan ta tin viktoria, a bòltu bira Kristu su viktoria i di nos tambe awe. A mir'é? Dus wak awo. Ta tin un versíkulo mi ta bai kue, pero oké, sí, ban kue. Ban ku mi den, ah no, teki. Mi tin e riba pantaya, laga nos les'ele. Dus, Revelashon 12, 10 ta bisa asinki, I mi a tende un bos duru den shelu. Ke ta bisa, Awor e salbashon i e poder di e Reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan, ken ta, ta ken e ta? Diabel, den versíkulo nuebe bo ta les'é, ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios, a wòrdu tirá abou. Oké. I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabranan di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Wak awo! Esaki ta befelu, wak! Pa e motibu aki, regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Dikon? Pasobra diabel a wòrdu bentá abou, e no, e no por drenta mas. Hombre, wak no por representá bin, bini eigenlijk pa representa, como representante di e mundo aki. Dikon? Pasobra Hesus a vensé. A mira, dus awo Hesus a tuma e dominio bek, manera nos a resa den Daniel capítulo 7. Hesus awo a bira e, or, laat bisa legalmente e prins, esun ku tin e dominio riba e mundo aki. Ok, el a haña e reino bek, el a rekuperá dominio, awoki e a wòrdu halsá for di riba tera. I awor el a yega. Shelunan ta regosehá pasobra Hesus a drenta bek komo Rei di reinan, Señor di señornan, esun ku a vense. Awor, e ta bisa regosehá shelu, pero ke ta sigui bisa na bèrdè? Ai di tera sí! I laman, dikon? Pasobra diabel a ba bin, so kòrda bon, el a wòrdu bentá abou, ah, porke yes, e bo bin mas. Anto awor, ku el a pèrdè mundu aki, el a bisa, diabel a bini abou serka boso ku gran furia, sabiendo ku a ked'é solamente un poko tempu mas. Bo mira dikon diabel ta rabiá? No simplemente paso empodren e ke men di el a kai. Pero awoki el a perde dominio tambe. Ke men e ta un loser, e tin ke men e ta loser completamente. Pero un kos si e ta purba na hasi ta wak pa ami abo no alkansa. Wak awo, ban ku mi den Prome Pedro kapitulo 5. Prome Pedro nos ta bai Capítulo, sí, capítulo 5, versículo 8. E ruman por tinha, por lese, 1 Pedro 5, 8. 1 Pedro, capítulo 5 y el versículo 8. Sí? Ja, Sea sobrio, sea alerta. Boso adversario, e diabel, ta kana rònt, leon ku ta grun ken e por devorá. Ok. Dus awor aki e diabel ta kana rònt manera un leon. El a bira mas brabo ainda. Awor manera el a bira mas feros pasobra el a perde dominio, Dios a gan'é bek, ata Hesus a vens'é, en tin poder riba morto mas. Dus, awor aki e ta rabiá. Anto ta buska nos awo pa kaba kuné mes mes. Wak awo. Diabel sa ku el a pèrdè, pero e no ta laga Kristu tuma e reino bèk gewoon sin bringa bèk. No ta bèrdat? Hesus a tuma e reino bèk fidje legalmente, sin trampa, sin mentira, sin fraude, sin un navega shushi. Bo wak. Nos skohe un versíkulo la en wak. Daniel. Nos skohe Daniel pa bo mira kiko mi ke mendi aki nana. Daniel, djis bai un ratu ku mi den Daniel bèk. Daniel, uh, ya. Daniel 8 si mi entera, laga mi wak. Sí, Daniel 8. Uh, laga mi wak si mi tin e Laga mi wak. Djis kue Daniel 8 ata 9, 9 segun mi. Sí. Um, laga nos kue um, Daniel, sorry, Daniel 10 djes 3. Ok, mi ta bai lese. Nos tin ele, Daniel 10 djes 3. Wak e bisa. Ma e prens di e reino di Persia tabata stroba mi 21 dia largu, i mira, Miguel, un di e prensnan di e prensnan prinsipal, a bin yuda mi, pasobra mi a keda ayanan serka e reinan di Persia. Awor mi a bin pa duna bo komprendementu di loke ta bai sosodé ku bo pueblo den e último dianan, pasobra e vishon tin di hasi ku dianan den futuro. I ora ku el a papia e palabranan ku mi, mi a baha kabes te na suela i a keda sin abla. A mir'é dus, ora bo wak aki nanan tabatin un, nan nos bisa un pelea òf un wantamentu pasobra e e prins di Persia, eigenlijk den e kaso aki ku ta representá Satanas, den e promé sentido, tabata stroba eigenlijk, manera nos a lesa den versíkulo 13, e tabata stroba eigenlijk e angel di bin duna Daniel e komprendementu dje vishon. Dus tabatin un lucha, ok, den e sernan selestial. Anto finalmente Miguel a ba bini komo prínsipe, e kapitan di e ehérsitonan di e angelnan, e mes a bin resolvé esei. Nan si ya mester bula hala tras mesora. Ok, dus esei tabata promé, ok, pero despues Hesus ainda kinan, diabel a tin dominio, su dominio di e di e mundu. E ta prens, por eso e yama e prens di Persia den e kaso aki. Pero Hesus a gan'é despues. Wak awo. Awo den Hechosnan dos awo, wak ke a pasa. Bo sa ku bo tin ku komprondé den e sekuensia pa bo mira kiko a sosodé. Hechosnan dos un te ku kuater. Nos a lesa awor. E ta bisa, I ora ku e dia di Pentekostes a yega, nan tur tabata huntu na un lugá, i diripiente a bin un zonido for di shelu manera kiko? Un bientu violento i fuerte. I esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá, i nan a mira loke tabata pasa, lenganan di kandela ta, ok, kualnan a separá for di otro i a baha riba kada un di nan, i nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu, i a kuminsá papia den otro lenganan, manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Bo wak. Di ken e mundu tabata promé ku Hesus a gan'ele bèk? Di Satanas. I promé ku esei, di Adam. Ok? Satanas a tumba e reino, el a bira prins na lugá di Adam. Hesus a vense e diabel na lugá, sí, el a vense e diabel i a bira prins. El a haña e dominio bèk. Awor, promé Ora bon, e mundu ta bou di e mandato di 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 Satanas, bou su gobierno. Loke Hesus tin ku hasi ta, e tin ku kita e reino bek pa e por dominá. Mi sa si ruman a komprendé. So tanten ku diabel ta reina, ta diabel ta dominá. Hesus mester a kit'é, no ku engaño, no ku fraude, sino ku un forma legal. El a ñe bek. Ok. Awor, ki ta pasa? Awor ku el a ñe, awor ku e teritorio ta bek di Hesus, segun Daniel kapítulo shete, awor Hesus a bisa, ok. Mi ta pidi e Tata i E lo manda bo kiko? E Spiritu Santu. A mir'é? Dus kiko a wòrdu aseptá den shelu? E sakrifisio di Hesus. Nos a mir'el? Dus awor ku e sakrifisio di Hesus a wòrdu aprobá, e sakrifisio di Hesus a wòrdu aseptá, anto awor e sakrifisio tin di ber ku kiko tambe? Kandela. A mir'é? Dus awor el a ba e lenga di kandela ba. Bo ta kòrda ora ku Elias tabata hasi orashon? Pasobra ta tin e profetanan di Baal. Nos ta kòrda? Profetanan di Baal, anto Elias a ta einan, anto tabata bai wak kua ta e Dios berdadero ku mester adorá. Pasobra Elias a laga kibra finalmente tur e altarnan, etsetera. Nos tur konosé e historia. Kiko a baha for di shelu pa konfirmá e sakrifisio? Òf e Dios berdadero? Kua tabata e Dios berdadero? Foi shelu ba kiko? Kandela pa kima e sakrifisio. Bo a mir'é? Anto esei tabata representá ku e Dios ku Elias ta sirbi ta e Dios berdadero. Dus den e kaso aki tambe e disipelnan mester a keda spera, ta den union, etsetera. Nos tur ta kòrda e historia. Anto e hori e lenga di kandela, e aseptashon di e sakrifisio di Kristu a tuma lugá, anto p'esei el a baha komo kandela riba e disipelnan. Awor, e teritorio ta di Hesus, dus awor Hesus ta bai kue su dominio bèk. Bo a mir'é? Pero den un forma bunita. Kon? Dor di duna nan e Spiritu Santu poder pa bai prediká evangelio bèk, saka hende for di gara dje enemigu. Pasobra Satanas ta pèrdí, pero e hende ta katibu di Satanas ainda, Dios mester kita e hende tambe i pone hende sirbi e gobièrnu di Dios awor. Mir'é, masha bunita mes pa bo por mira esaki. Dus awor e teritorio ta di Hesus bek. Ta p'esei Spiritu Santu bo no ta mir'é, e t'ei si. Si bo bai den Testament Bieu, bo ta mira vários kaminda ku e ta menshoná Spiritu Santu, pero Spiritu Santu tabata move den un forma limitá. Pasobra e dominio tabata ta, Satanas tabata prens di e mundu. Ta p'esei Hesus mester a gana e dominio bek, ta awor ku el a gan'é, awor el a deramá Spiritu Santu. A mir'é komo promesa. Wak awor. E ta bisa kiko ta e, ok, nos a bisa kaba hoy, kiko ta e kandela, kiko ta e bientu. E ta bisa pues unda den Skritura nos ta mira kon e don di lenga a wòrdu duná promé. Ok, importante. Awor nos ta bai yega na un parti hopi importante, pasobra nos ta studiando e gobièrnu di Dios, ta bèrdat? Ok. Unda den Skritura, mi sa si un ruman por bisa mi, unda den Skritura don di lenga a wòrdu repartí pa promé bia den Skritura? Tin ruman por bisa mi? Promé ku Pentekostes. Unda den Beibel? Keda? Ok, Sandra ta bisa Génesis. Ok. Ok, ok. Génesis, ok, tremendo. Ban ku mi riba pantaya. Génesis 11, versíkulo 6 te ku 9. Wak ke ta bisa. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo i nan tin kiko? Tur tin e mesun idioma. Ok, dus kiko e pueblo tabata tin ayanan na Babel? Nan ta tin e e e mesun idioma. Anto kiko Dios a hasi? Pasobra nan pensamentu tabata malu, i pa Dios proba nan pa no sigui den e kaminda ei, kiko Dios a hasi? Wak ta bisa, versíkulo shete, Ban laga nos, e meervoud atrobe ku nos a trata di e temanan anterior, ban laga nos, este deidat a bisa, ban laga nos baha ayanan i konfundí nan idioma, pa nan no komprondé otro su idioma mas. I asina e Señor a plama nan for di einan riba superfisie di henter e tera, i nan a stòp di traha e stat. P'esei e nòmber tabata Babel, dikon? Pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter e tera, i for di einan Señor a plama nan riba e superfisie di tera. P'esei awe nos tin e idioma portugues, chines, hulandes, franses, papiamentu, kriol, etc. P'esei, feinanan a bin repartishon di idioma. Idioma, tantu idioma, dialekto a bin ku tur eseinan. Dus, na Génesis, nos ta mira e promé um, don di lenga wòrdu repartí. Pero e punto ta, e ta bisa bo Dios a hasiele. No ta bèrdat? E bisa bo Dios di laga nos ban baha i konfundí nan idioma. Ban wak awo. Dus, ken a plama nan for di riba tera? Dios a hasié. Ken a kambia nan idioma, duna nan don di lenga, papia otro idioma? Dios a hasié. Pues, Beibel ta bisa nos ku Dios, esta e Deidat, a baha, pero ta Dios a konfundí nan lenga idioma i a plama nan for di superfisie di tera. Oké, kòrda bo nos ta studiando e modus operandi di shelu, no ta bèrdat? Hopi importante. Wak, un di e rasonnan, laat mi splika esaki, un di e rasonnan awe dikon hopi hende awe ta konfundí tokante di e Deidat, ku si ta Tata ku e Tata ku Yu so e ta, òf Tata, Yu, Spiritu Santu, siendo ku Beibel ta asina kla den su splikashon, pero dikon hende ta brua awe, anto bisa no, Spiritu Santu ta djis e spiritu di e Tata di e Yu. Dikon tin bruashon awe? Debí ku nan no ta komprondé ku shelu tin un modus operandi, anto ku e angelnan tambe ta 100% envolví den nos salbashon i loke ta pasa riba tera. Bo ta kòrda den e kaso di di Lòt. Bo ta kòrda Sodoma i Gomora? Dios a destruí e stat, sí, pero ken a ba kima e stat? Tin rumannan den chat den den e grupo bisa mi ken a ba kima e stat. Ok, Sandra ta bisa un angel di Dios. Berdad, nos ta kòrda dos angelnan ku nan nan a bin manera un biahero, un estranhero, sorry, pero diripiente nan a kambia bira angel den presensia di Lot, hasi e hòmbernan siegu kue Lot ku su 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 kasá keseinan ranka nan bai kuné, ok. Dus angelnan ta 100% envolví, wak awo. E ta bisa, Se exaltaron, esaki ta e historia de la redención, se exaltaron a sí mismos frente a Dios, pero Él no permitiría que completaran su obra. La torre alcanzaba ya un gran altura, wak awo, cuando el Señor envió ke? Dos ángeles para que les confundieran en sus trabajos. Nos scoge djis un parti na el, bo por saca screenshot lesa henter e cita. E ta bisa na parti el, Los ángeles confundieron sus lenguas. Bo a mira ken a confundí e lenganan di e hendenan ayanan na e toren finalmente ku wòrdu yamá e toren di Babel? Angelnan a konfundié nan lenga. Bo wanta un ratu. Beibel ta bisa ta Dios hasié. Di bèrdat? Pero hermano bai ta bisa bo den detayes ta e angelnan hasié. Awor e pregunta ta bon. Hermana White akinan, manera algun ta claim, ku Hermana White ta kontradesí Beibel? Ta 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 kontradikshon e ta òf ta asina mes e ta? Ban sigui wak. Salmo 104, versíkulo 1 te ku 4. E ta bisa, Ken a repartí e don di lenga? Nos ta sigui wak den detayes. E ta bisa, Laat mi lesa, laat mi lesa fe promé tòg. Bendishoná Señor, o mi alma, o Señor mi Dios, bo ta masha grandi, bo ta bistí ku splendor i majestat, i ta kubri su mes, i e ta kubri su mes ku lus manera ku un mantel, e ta span e shelunan manera lona di tènt. E ta pone e bakinan di su kambernan ariba den e awanan, e ta hasi e nubia su garoshi, Ok? E ta kana riba e halanan di bientu. Wak e versíkulo 4 awo. E ta hasi e bientunan su mensaheronan, su sirbidónan flam di kandela. Wanta un ratu. Dus si nos bai bèk un ratu, Hechos kapítulo 2, kiko e hendenan a tende diripiente? Hermana resa e ora, un bientu fuerte i violento. Nos a kòrda? Despues ki nan mira, Lenga, algu manera un lenga di kandela ta baha riba kada un di nan. Dus aki nos ta mira den Salmo 104, den e versíkulo 4, e mesun ekspreshon bientu i flam di kandela. Pero wak e ta bisa, e ta hasi bientunan su mensahero, wanta un ratu. Kiko ta un otro palabra pa mensahero den Beibel? Angel, bo a mir'é? Korekto, angelos. Manera ta bisa, mi ta kere na griego e ta splik'é asina, angelos, ku ta representá òf simbolisá mensahero, manera hermano a bisa, Sandra tambe a bisa. Ta p'esei nos tin e konosementu di e mensahe di tres angel. Pasobra no ta angel, den e kaso di e mensahe di tres angel, no ta angel literal, sino hende ku ta mensahero. Dios djis usando e palabra angel ku ta representá mensahero. Dus e angelnan den shelu ta mensahero real, pero nos tambe mester ta mensaheronan. A mira? Apesar ku nos ta hende, nos mester traha pa e Reino di Dios. Oké. Dus e ta hasi su mensaheronan, su sirbidónan, Flam di kandela, den otro palabra, e flamnan di kandela, e bientu violento, tabata e angelnan, manera nos a lesa den e sita di Hermana White aki, Historia de la Redención, e ta bisa ta angelnan a konfundí e hendenan su idioma. Bo a mir'é? Pero Beibel ta bisa bo, Dios a hasié. Bo a sigui wak un tiki mas adelantá i nos ta kapt'el. Nota, e ta bisa bientu i kandela ta e mes òf un símbolo òf un, e no ta e, ta e mes un símbolo òf supstansia ku ta wòrdu menshoná den e dia di Pentekostes, manera nos a bisa hoy, ku e don di lenga wòrdu repartí, pues kisas e ora ei ta e angelnan ta tin di haber tambe ku e repartimentu di e don di lenga den e dia di Pentekostes. Nos ta lesa awor Salmo 104, versíkulo 4. Laga nos bai un tiki mas leu. Ok, Hebreo 1, 7. Wak e ta bisa akinan. Hebreo 1, 7 ta bisa, I di e angelnan, awor ta usa e palabra angel, anto den Salmo 104 ta usa e palabra kiko? Mensahero. Ok. Dus nota e palabra mensahero, Salmo 104, versículo 4, um, bientu, kandela. Dus tres palabra. Bientu, kandela, mensahero. Salmo 104, versículo 4. Ban Hebreo 1, 7. Mi kòrda unda mi a keda aki nanan. Mi ta bai wak unda e ta pa mi drech'é bek. Ok. E ta bisa yo rei importante pues e don di lenga den e dia wòrdu repartí dor di e angelnan a traves di e ministerio di e Spiritu Santu. Ok. Nos ta bai wak esei. Permití mi djis wak si mi por buta e kòki ke por keda tras sin paga. Amen ta beeld si ami no tin beeld masha basta rato. Ya, awo sí. Sí, one, two, ya. Ok, awor sí. Awor sí nan ta skucha mi. Sí, mesora nan a bisa mi stem a kai afó aki nan. Ok. Bueno, nos wak e ora e stem a bin bek. Ya. Um, nos tabata aki nan. Ok, Romano a bisa ta komprendibel. Ok, nos a sigui e ora. Ok, pues e don di lenga den e dia di Pentekostes a wòrdu repartí dor di angelnan a traves di e ministerio di e Spiritu Santu. Dus, Beibel ta mustra nos e eigenskapennan, e, e, e kosnan ku nos a mira, bientu, kandela, ku e angelnan tambe den um, Salmo 104, versíkulo 4, Hebreo 1, nos a kue ora, versíkulo 7. Dus nos a mira ku angelnan ta envolví den e plan di salbashon pa salba nos, pa yuda nos kana e kaminda. Laat nos kue tòg Hebreo 1. E bai kuba tòg di Hebreo 1, si mi ta rata vers 14. Anto nos ta mira eigenlijk e bunitesa di shelu trahando na nos fabor pa salba nos. Ok, Hebreonan 1. Mi sa ku si tin un persona tin e por ese, bèrdat? 14 e ta. Hebreo 1 14. Di rumannan tin e? Sí. Nan tur no ta spiritunan ku ta sirbi, mandá pa sirbi esnan ku lo heredá salbashon. Ok, ta un pregunta e ta. Un pregunta e ta, un pregunta, sí. Juist. Nan tur no ta spiritunan ku ta sirbi, mandá pa sirbi esnan ku lo heredá salbashon? Korekto. No mire? Dus nan, anto no ta e palabra ku e ta usa, spiritu. Nan tur no ta spiritunan, pero den e kaso ku e ta referí na kiko? Angelnan. Dus e spiritunan ku e ta bisa den vers 14 ta angel. Ok, pasobra hopi bia tin hende tin problema ku ora nan resa spiritu, nan, nan, nan ta konfundí. Pero spiritu, wak, ora, ora Beibel, ma, ma trese kaba di e tema anterior, pero mi ta djis highlight atrobe. Spiritu hopi bia ta wòrdu usá, tin bia no tur bia e palabra tin e mesun nifikashon. Ok, pasobra den, den, den e buki, si mi ta erá, den e buki di Eclesiastes e ta usa e palabra spiritu, pero en bes di rosea e ta usa e palabra spiritu. Bo come spiritu tambe ta wòrdu usá tambe pa karakterístika òf naturalesa òf karakter. Pero den e kaso aki spiritu, um, ora bo wak tambe den um, Juan 4, 20, 21, tambe ta bisa bo Dios ta spiritu. Dus un naturalesa ku bo no por, bo no por definié, bo no por mir'é. Dus e angelnan nos no por mir'é tampoko. Pero sinembargo pa Abraham òf pa Lòt por a mira e angelnan, ki nan mester a hasi? Nan mester a transformá den kurpa di un hende. Nan mira, nan mester a bira hende pa e, pa, pa Lot por a mira. Nan mester a bira hende pa Abraham por a mira. Despues nan a bira otro ko bek. Nan mira, dus, normal bon por mira e ku wowo. Dus den e kaso aki, esei ta bisa den versíkulo 14, nan tur no ta spiritunan ku ta sirbi, mandá pa sirbi esnan ku lo heredá. salvashon. Ora nos mas den final, lo mi bolbe tok'el, anto lo bo mir'é mas kla. Wak awor. Ezekiel 1, tur ruman por les'é, Ezekiel 1, 12 te 14. Sí, tur ruman, ya. I kada, i kada un tabata bai stret su dilanti, kaminda e spiritu kier a bai, nan tabata bai, sin bira segun ku nan tabata bai. Meimei di e e sernan bibu tabatin algu ku ta parse karbon sendí, manera flambeu, ku ta bai bin entre e sernan bibu. E kandela tabata bria i lamper tabata kòrta for di e kandela. E sernan bibu tabata kore bai bin manera rayo di lamper. Ok. Ok, dus aki nan nos ta mira un vishon ku Ezekiel a haña. Ta un vishon. Ok, el a mira sernan bibu, kuater kriaturanan bibu ei. Sernan bibu bo ta haña bèk tambe den Revelashon kapítulo 4. Ok, dus aki bo ta mira, e ta bisa bo e, si nos bolbe rese bèk, e ta bisa bo kada un tabata bai stret su dilanti. Kaminda ken tabata manda nan bai? E spiritu. Awor kòrda bon, den Hebreo un dies kuater nos a leta, nos a lesa spiritunan ku ta sirbi. Pero aki ora bo wak e, e ta bisa bo, e ta bisa bo enkelvoud, e spiritu kier a bai. Dus, den otro palabra ta tin un spiritu ku tabata guia eigenlijk e moveshon di e wiel. Bo mira? Dus kaminda e spiritu kier a bai, nan tabata bai. Bo mira tin un verschil? E spiritu i nan. Sa si rumannan kapt'é. E spiritu kier a bai, nan tabata bai. Dus e spiritu tabata dirigí e nan ei. Bo mira? Esnan meervoud ei. Anto wak e ta bisa, sin bira segun ku nan tabata bai. Dus e e spiritunan tabata move bou di e guia di e spiritu ei. A mira? Anto meimei di e sernan bibu tabatin algu, ok, nos a lesa tur eseinan, atrobe kandela, lamper ku tur eseinan. Dus ta tin un spiritu tabata move e angelnan. Ok, wak awo. Laat nos sigui. Wak ku ta bisa den Joyas de los Testimonios. Toma dos. E ta bisa e vision di Ezekiel. Wak awo. Habia ruedas, dus wielnan, den wielnan, ok, dus un wiel den un wiel. E ta bisa awo en un areglo tan complicado que primer, que a primera vista le parecía a Ezekiel que era todo confuso. Wanneer se le mira un wiel den un wiel, e ta bisa ta ke koi. Anto e wiel den e wiel ta representa eigenlijk e historia di e mundo. Ok, kon kompliká ta, kon difísil e ta, pero ok, Dios tin control, wak awo. E ta bisa e ta parece todo confuso. E ta bisa pero cuando se movia, esaki ta e parti bunita, eran con hermosa precisión y perfecta armonía. Los seres celestiales estaban moviendo esas ruedas por encima de todo sobre el glorioso trono de zafiro. Estaba el, inter, el eterno, mientras que rodeaba el trono el arco iris, emblema de gracia y amor. Ke men, de otro palabra, e wiel tabata parse confuso. Ok? Pero toch tabatin unu ku tabata dirigí esnan den e wiel. A mir'é? Pasobra esun tabata sintá, tabatin un sintá riba e trono, e eterno, tabatin un spiritu, anto e spiritu tabata dirigí e spiritunan. De otro palabra, e Dios eterno, e Spiritu Santu, i e Spiritu Santu ta move òf ta dirigí e angelnan. E angelnan ta hasi e obra. Bo mira nan bai ta sigui bis'é. Esaki ta tomo sinku. Nos a resa hoy, Joyas de Testimonio tomo dos, página 350. Awor ku nos ta resa Testimonio pa la Iglesia tomo sinku. Ok, shen, um, shete shen dos. Wak e ta bisa. Las complicadas ruedas que el profeta le parecían envueltas en confusión, estaba bajo la dirección de una mano infinita. El Espíritu de Dios, que según la revelación movía y dirigía esas ruedas, sacaba armonía de la confusión, de tal manera que todo el mundo está bajo su dominio. Agora, kiko Dios finalmente a bin tuma bek su reino, su dominio. Wak. Millares de seres glorificados, sí, estaban listos para predominar a su orden contra el poder y la política de los hombres malos y reportar beneficios a sus fieles. Ke men Dios ta trahando den tur e konfushon, man, ku nos tin guera na Ucrania, Rusia ta bombardeá Ucrania, nos tin tur guera, coronavirus, QR code, vakuna, virus, e un problema den mundu aki, problema di iglesia, pafó iglesia. Pero Dios ta drai e wielnan ku ta historia di mundu. Anto, Spiritu ta dirigí Spiritu nan. Den otro palabra, Spiritu Santu di Dios ta dirigí e angelnan finalmente pa guia su fielnan. So nan ta mandá pa sirbi esnan fielnan. Wak. E ta bisa, pues diabel a wòrdu derotá, manera nos a bisa promé, pero e no ta tuma su mes komo vensí ainda. E ta sigui pretendé, di berdat? E ta luchando i luchando pa te kaminda e por sigui tene su mando, aunke ku e prinsipado a wòrdu kitá for di dje. Awor e pregunta ta, kiko Hesus a hasi awor riba dia di Pentekostes? Paso awor e teritorio aki ta di Hesus legalmente, ofisialmente, bek i e ta rei bek riba mundu aki. Bo a bisa huisio ta bin i e prens di mundu aki lo wòrdu tirá afó, manera Juan a pone wak. E ta bisa, awor nos, awor, komo emisario di angelnan, di kual e angelnan ta emisario di Spiritu Santu, nos tin trabou di bisa hende ku Satanas a pèrdè bataya na krus. E ta un loser, di berdat? I ku si hende keda den e ehérsito di Satanas, e tambe ta bai pèrdè huntu kuné. Ok, so e ta pèrdè, no? I nan tambe lo wòrdu derotá finalmente huntu kuné. Pues, nos tin ku bisa hende, esaki ta evangelio, parti di evangelio. Nos tin ku bisa hende pa sali for di bou di dominio di Satanas, pa nan por uni ku ehérsito selestial ku ta vensedó. A mira, esei el a pèrdè, no? Anto nos tin ku bisa hende aki, nos tin un ganadó. Revelashon 3, versíkulo 21, ta bisa nos, esun ku a vense, ta sintá na unda? Na man drechi, riba su trono, na man drechi di tata, anto riba su trono. Anto el a yama nos, pa kiko? Pa nos tambe ta vensedónan. Wak. Riba dia di Pentekostes, e huestenan selestial bou di mandato di Spiritu Santu a invadí e teritorio ku diabel a reklamá komo di dje. Pero awor aki no mas, paso Hesus tin perfekto derecho di reklamá e teritorio, este mundu, pa dirigí e bataya akinan, paso e a derotá Satanas kaba. Pero no lubidá, atrobe, diabel lo sigui test te na final unda e ta bai. Wak. Ken por lesa esaki pa mi? Revelashon 1, 1 4 i 2, 7. Ken por lesa? Ruman por lesa? Ya, ruman por lesa? Revelashon 1, 1 4. Ok, MLC. E ta 5. E revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é pa su sirbidónan, e kosnan ku mester sosodé pronto i el a manda esaki a komuniká pa medio di su angel na su sirbidónan Juan. Juan na e shete iglesianan ku ta na Asia, grasia sea ku boso i pas di Esun ku ta i ku tabata i ku lo bin i di e shete spiritunan ku tin dilanti di su trono. Revelashon 2:7, Esun ku tin orea lag'é tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan. Ok. Akinan, pa mi djis bai djis un tiki rápido riba e pidi, ora bo wak bon tin un forma ku Dios ta operá. Bo a mira e modus operandi, e ta bisa bo e revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é. A mira? Pa mustra ken? Su sirbidónan. Anto el a manda esaki komuniké ku su angel na su sirbidó finalmente Juan. Awor Juan awor ta mand'é pa unda? E shete iglesianan ku ta na Asia. Anto e shete iglesianan e karta nan tin ku les'é. Bo esei ta bisa bo den Revelashon un tres, Bendishoná ta esnan ku tende Òf esnan ku lesa e palabranan ku ta pará skibí den dje i esnan ku tende i ku paga atenshon na loke ta pará skibí den dje. Bo a mira, dus Dios tin su modus operandi. Wak e. E Tata ta manda e mensahe pa e Yu, e ta duna e Yu e mensahe, e Yu ta mand'é pa e Spiritu Santu. Sa kòrda bon, e Spiritu Santu ta dirigí e spiritunan. Bo ta bo ta kòrda e vision, Ezekiel unu, e spiritu ta dirigí nan, ok. Dus e Spiritu Santu ta manda pa e angelnan, i e angelnan awo ta mand'é pa Juan, i Juan awo ta mand'é pa e shete iglesianan. Entonces shete iglesianan awo ta mand'é pa e miembronan. A mir'é? Dus Tata ta mand'é pa e Yu, òf ta duna e Yu, So nan ta unu, ok, e mensahe p'e ta e Tata p'e Yu, e Yu p'e Spiritu Santu, pasobra e tambe ta unu ku nan, e Deidat. E Deidat awo, e Spiritu Santu ku ta e ta dirigí awo e angelnan, ta mand'é p'e angelnan, angel pa Juan, Juan p'e shete iglesianan, shete iglesianan p'e miembro di iglesianan. Bo a mir'é? Dus e modus operandi di Dios. Wak awo. Wak, bo sa e rekò di Dios, wak Dios nunka. Um, nunca Dios ta traha mané. Bo sa, ta traha riba su mes. Kaba nos bisa papiando di e tata. Awor, e tata no ta traha riba su mes, mané Jesus ta e banda, ta klaba un klabo, e tata ki banda nan ta gewoon ta ta wak novela, no. Nan ta traha huntu. Bo mané, nan tin un propósito, un mente, den un union. Ta p'esei e tata no ta hasi, el a duna e yu un tak. Hoor e tak, e yu a duna e Spiritu Santu un tak, dus kada un tin un tak. Ok. Awo, e ta bisa asina ke awo, wak awo. Via ken Dios a obra den e dia di Pentecostes. Esaki ta e matutina di Hermana White, My Life Today. Wak e ta bisa. E wak si mi a tradusi na spañó. Uh, no, ta na spañó. Ah, si, e ta bou, si, no, bou ta na spañó. Ok, la mi lese yo na spañó. E ta bisa, cuando se viva la verdad en su sencillez en todo lugar, entonces, ¿qué te pasa? Dios obrará por medio, va mira por medio de los ángeles, así como obra, así como obra en el día de Pentecostés. ¿Va mire? Dus de dia Pentecostés con Dios a obra, pa medio di ken? Pa medio di su angelnan. Ok, wak awo, wak e sigui bisa. Los corazones serán transformados tan decididamente que se verá un manifestación de la influencia de la verdad genuina, que se representa como el descenso del Espíritu Santo. O warda. Algun hende ta bisa, amo bon Steven. Ke men e Spiritu Santu te angelan. Ke men e Spiritu Santu te gewoon angel. No, want un ratu. Want un ratu, pasobra ora ku Bijbel ta bisa, ora bon Bijbel bisa bo ta un Dios tin. No, wale? Un deidad. Pero e deidad ta consisti, nos a studia biblicamente, Tata, Yu y Spiritu Santu. Dus ora bo bisa di Dios, bo ta papia dje deidad. Pero e deidad, kada un tin un tak. Wak awo. Kada un tin un ser. Wak awo. Dus bo tin e angelnan ku tabata traha den e dia di Pentecostes pa repertí e don di lenga, e don di idioma. Ok? Pero nan a bin dje Spiritu Santu. Wak awo. Nos a sigui. Esaki ta e buki El Cristo Triunfante di Hermano Noel. Wak e ta bisa. 30 di diciember. E ta bisa, Cuando los ángeles del cielo venga entre nosotros y obran mediante los instrumentos humanos, entonces habrá conversiones firmes. y sustanciales en forma parecida a las conversiones que ocurrieron después del día del Pentecostés. Bo ta kòrda ora Pedro tabata será den prizòn. Despues ora bo ta kòrda e prizòn a habri ora ku nan tabata kanta, ok, anto ora e prizòn a bula habri. Beibel ta bisa bo kla ta un angel a baha bin hasié. El a bin habri e porta dje prizòn. A mira, dus angelnan ta 100% envolví, manera Hebreo un djes kuater ta bisa, den e obra di salbashon, den e evangelio mes, pa e mensahe bai angelnan tin nan trahando. Ok, dus pa kada, manera ta bisa, pa kada un angel di, di Satanas, Dios tin dos. Ya ya banda, pasobra ta un tersera parti a kai. Ok, um, sí, dus angelnan ta entre nos men koke dia di Pentecostes. E ta usa ser humano. Ba mire, ba mire e volgorde wo. Angel ta bai na e ser humano wo. Angel a manda e mensahe pa Juan. Juan pa e iglesianan, e iglesianan den e pa e miembronan di iglesia. Wak awo. Todo el cielo estaba interesado en su salvación y los ángeles de Dios estaba esperando hacer por usted lo que hicieron por los discípulos en el día de Pentecostés. Esaki ta manuscript release, e ta na ingles so, pero mi a traduci na spañó tambe. Ta ingles i bou. Ok, ban wak. Ken por lesa esaki pa mi? El deseado de toda la gente. Un ruman por les'é? Página 318. Sí? Oye, sí, mi quiere un ruman les'é. Ya, dale nomás. Habrán de contender con fuerzas sobrenaturales, pero se les, se les asegura una ayuda sobrenatural. Todos los seres celestiales están en este ejército. Y hay más que ángeles en las filas. El Espíritu Santo, el representante del capitán de la hueste del Señor, baja a dirigir la batalla. Pues mesun ko ku Dios mustra Ezekiel, e spiritu tabata guia nan. Bo ta kòrda e meervoud? Spiritu, enkelvoud, nan, meervoud. Dus e spiritu tabata guia e spiritunan. Spiritu Santu tabata guia e angelnan. Bo a mira ele? Dus aki na hermana White tambe ta spliká. Bo a mira? I mas, se ta bisa nan, habrá de contender fuerzas sobrenaturales, ok, den, den e parti pa, pa salba hende, ehérsito celestial, pero e ta bisa bo wanta, hermana White ta kue un break. Bo a mira? E ta bisa mas ke ángeles en las filas. Ken esei ta? E Spiritu Santu. Ken e ta? Representante del capitán de las huestes del Señor. Baja a dirigir la batalla. Wak awo. Nos ta captando e rumannan masha bunita mes. Wak awo. Ah, laat mi wak si mi por nabo un versículo pa confirma bo di con e Spiritu Santo ta e representante di e capitán. Um, si mi ta era Revelacion 12, ta bisa bo eigenlijk, e ta nabo un ehempel di con Um, si, ban kuminsá Revelashon 12. Ban kuminsá Revelashon 12. Ja, si, Revelashon 12, 7. Ban kuminsá Revelashon 12, 7. Wak e ta bisa, i tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. Ok, Miguel, nos sabi ku Miguel ta representá Hesus. Hesus ta tin diferente nòmber, kada un nòmber ta representá un karakterístika. Ok, nos sabi ku Emmanuel, Dios ku nos, kiko, e nòmber tur ta referi, tur, tur ta hiba na algu. Pero den e kaso aki Miguel, ora bo papia di Miguel, bo sabi ku hey, wara, esaki ta e parti ora ku Hesus ta den bataya. Ora ta den bataya ta usa e nòmber Miguel. Mesun kos den, nos a kue awor Daniel kapítulo 10, vers 12, si mi enterá, kaminda ta bisa bo e prens di Persia a bin, anto despues ta bisa Miguel me a ba bin. Paso drechi despues. Ok. Después del derramamiento del Espíritu Santo, miles se convirtieron, que sobresalen en fuerza, vestidos con resplandor del cielo, vinieron en ayuda de la iglesia y barrieron las fuerzas de Satanás. O acabó. La obra del Espíritu Santo no se limitó a los días apostólicos. No se limita a ninguna iglesia, grande o pequeña. El campo de su ministerio es el mundo. Mira esei, Dios tin dominio bèk. Hesus a gana mundu bèk. O sea, sí tin dominio riba mundu. Él convencerá al mundo de pecado, de justicia, de juicio. Pero los instrumentos a través de los cuales obra el Espíritu Santo son los miembros del cuerpo de Cristo. Ah, mira? Dus, ta kla, ruman? Spiritu Santu ta manda bo komo representante di kapitan e ta dirigí angelnan awo i e angelnan e sernan humano. Hebreo 1.4. E ta sigui bisa, de "Maranata, el Señor viene". E hermana White bisa, antes que sea completamente terminada la obra y finalice el sellamiento del pueblo de Dios, recibiremos el derramamiento del Espíritu Santo. Ok, dus aki tin vários sita, versíkulo. Ami lesa esaki toch. E dice: "Los ángeles de Dios pasan siempre de la tierra al cielo y del cielo a la tierra. Los milagros", wak esaki bon, "de Cristo en favor de los afligidos y dolientes fueron realizados por el poder de Dios", wak e bon, na bolbe e milagernan di Cristo kon nan a tuma lugá? Nan a wòrdu realisá pa medio di poder di Dios mediante e ministerio di angelnan. Wak e Y es por medio de Cristo, por el ministerio de sus mensajeros, esta ángel, como nos llega toda bendición de Dios. Nos a mir'é? Ke men no ta asuntu ku Cristo mes, ta den shelu ta intersedé pa nos. Anto, bo ta bisa, warda un ratu, Steven a pidi, Steven, Steven ta malu, tin un grip. El a pidi mi, Hesus bisa, no, warda un ratu. Bai for di shelu, bin abou, bin, bin, ah, operá mi den forma spiritual aki, kore bai shelu bèk. Ata Nela ta pidi, ya banda, pa Dios bendishon'é. Ata te kore bai serka Nela, anto ami ta ofresé, pidi Señor, yuda mi aki banda. Señor bisa, warda un ratu, mi ta serka Nela. Mi ta, no, Dios no ta tras asina. Bo ta komprondé, ruman? Hesus no ta kore bai bin bai paki bai, no. Ta un abogado den shelu. Pero e ta traha a traves di Spiritu Santu, ser di realidat, i Spiritu Santu ta representá Kristu, awo ta manda su angel, ok, bai serka Nela, no, abo bai serka Jennifer, bai serka Steven, bata miares di angel tin, angel pa tur hende. Ah, mira, asina shelu ta operá. Wak awo. Ta komprendibel, ruman? Te ainda? Amèn. Ok, nos ta bai rònt tafel un beki. Wak awo. E ta bisa, bo ta kòrda e vishon aki di Jacob, ora ta drumi. El a mira un trapi, ku ta subi bai shelu, un trapi ku su pia ta riba tera, anto ta yega shelu. Anto ki tabata ba bin abou kada be, subi bai bin. Angelnan di Dios tabata subi bai bin. Wak awo, ban lesa. E ta bisa, el espíritu refrenador, ok, aki nan ta papia di Revelashon 7, 1 ku 3, mi ta kere mi pa bula esei. So, ya, e mes ta bisa ku ta angel, ta wanta kuater bientunan. Ok, sí, esaki ta papia tambe di angel, testimonio pa la iglesia, mi ta salt'é. Ok, ok, laga mi bisa esaki sí. Ok? E ta bisa, laga mi na spañó? No, ingles mes. E ta bisa, "A measure of the Spirit is given to every man to profit withal. Through the ministry of angels", wak e. The Holy Spirit is enabled to work upon the mind and heart of the human agent. Mire? And draw him to Christ. Ke men lami lami bai atrobe. Through the ministry of the angel, dus door e ministerio di e angelnan, e Spiritu Santu ta kapas awor di traha riba mente di e hende, dus mente i kurason di e hende, pa trese nan na Hesus. A mir'é? Kende a paga e preis di reskate pa nan alma, that the sinner may be rescued from the slavery, dus for di, kon e bisa koe? Esklabitut di Satanas. Pero e ta bisa, pero e Spiritu di Dios no ta interfení ku e libertat di e ser humano. E ta bisa, e Spiritu Santu a wòrdu duná komo un ayudadó, asina ku e hende awor por kopará, por koperá ku e e e sernan, e ser divino inteligentenan aki, este angelnan. And it's, it is his provi, province to draw to the soul, okay? But never to force obedience. Ke men Dios no ta um forsa obedensia, pero e ta traha asini, Spiritu Santu, Spiritu Santu, angelnan, angelnan nos, nos ta respondé bèk dor i bai ser Jesus. Bo a mira e Spiritu Santu nunka ta Cai atrobe, ok. El Espíritu Santo no podía obrar en él. Su alma estaba revestida de un armadura de justicia propio que no podía ser atravesada por los ajustados y bien dirigidos dardos de Dios arrojado por manos angelicales. Ok, dus e angelnan tabata um, hasi esei. Ok, mi ta bay reza djis dos man ei, despues, ke pasa ku mi camera aki? Ok, ja. Mi ta djis reza eigenlijk do, un, un dos kopa nos rond af. So, ma mira ku nos ta bay un tiki largo. Ok. Bon, e ta bisa asin, La Biblia nos muestra a Dios en su alto y santo puesto. Unda e ta mustra nos unda, unda Dios ta? Den su alto y santo puesto. Esaki ta El Ministerio de Curación, página 325. No en estado de inacción. Dus Dios no ta inactivo. No den silencio y soledad. Y no ta den silencio, no den soledad, sino kiko? Rodeado, dus rondoná di mil, milares de milares de y millones de millones de seres santo. Siempre a la espera de ke? De su órdenes. Ba mira ke men Dios ta duna kiko? Òrdu. P'esei nos ta studiando e tema aki, ma Aki bou nan, el a bai ariba, e di mi ta bin bek. Ora e bin bek, e ta bin pa tra aki bou mas. Hebreo, laat mi rese rapidamente, bo mira. Hebreo 9, 28, si mi entera, laat mi wak. Vamos pasé bai. Hebreo, sí, Hebreo 9, 28, sí, wak e ta bisa. Asina Cristo tambe, kende wòrdu ofresí un bia so pa karga pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma salvashon, ma pa salvashon di esnan ku ta sper'é. Ta mir'é? Dios a bisa di mi ta bai prepará. Ok, pasobra mi ta bin bèk pa buska boso. Wak awo. Dus, e ta, e ta rondoná di miyones di miyones di ser santu. Tin koyas kuné. Ok. E dice, por medio de estos mensajeros permanece Dios en comunicación activo con todas las partes de su dominio. Mire, es por medio de qué? Mensajeros permanecen Dios en comunicación. Wanta. Hopi bia nos a siña kiko. Nos sa dikon hopi bia hende ta brua awe, manera mi a bisa na prinsipio, pasobra nos a wòrdu siña ku e tata me òf e yu me òf e kon mes ta ba bini seka nos. Dios ta traha asina, ke men Dios mes ta ba bandoná trono bin, no. E ta traha atraves di su angelnan. Wak, ke besei ta bisa, wak na bèrdè. Por medio. Medio di kiko? Pa medio di e mensaheronan celestial. E angelnan. Juist. Ke men Dios ta omnipresente, pero kon e ta omnipresente? Eigenlijk door di of via di su angelnan e ta omnipresente. Ai mira, dus Dios tin un sabiduria, nos bisa imaginabel, ku Dios ta kòrda tur kos, sa tur kos, e ta mira e futuro for e prinsipio, no, si, for e komienso e ta mira e fin. Dus Dios ta omnisabiente, pero Dios ta riba su trono. Ora manera, anto via dje angelnan, su mensaheronan, e ta haña tur informashon. Bo ta kòrda ora ku Hesus a bisa, Ora boso ta hasi orashon, hasi orashon asina aki. Kon el a bisa e? Nos Tata ku ta na unda? Ta na shelu. Ku ta na shelu. Ba mire, en bisa nos Tata ku ta seka Nela awaki, pasobra Nela ta tin mester di un Un laat nos bisa su tire di su bicycle a kibra, anto Jawel sí. Dice, tene ki Señor, uh, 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 Nel a pidi un tire. Dios ta bisa, dun'é numa. Ora, anto nan ta bia abou. Ma mire, esei ta representa esencia, e huma, e oracion. Wak awo. E ta bisa, um, por medio de su espíritu está presente en toda partes. Ma mire, dus pa medio di, no e mes, sino pa medio di su Espíritu está presente en toda parte. Mediante su Espíritu y sus ángeles, va mire, atiende y cuida a cada los hijos de hombres. Por encima de la confusión de la tierra, Dios es Ok, y desde grande y serena eternidad ordena lo que se, su providencia considera mejor. Ok, eigenlijk, mi ta bij lagete aquí dan. Ok, mi ta kere, zo tin mas ko di mustra boso varios ángulo, pero mi ta lagete aquí dan. Sí, dus mi ta lag'é te akinan. Mi ta bai graba e video aki mesun ku esun di bia pasá, ku mi no a graba ainda. Ta bai graba esaki tambe full, esaki tambe full. Anto e ora ei mi ta share ku boso. Bia pasá daña. Asina leu ku nos a studia awe. Anto e ora ei. Sí. Sa si tin pregunta, observashon. E tabata duidelijk of toch a keda un vraagteken aki aya. Sí? Steven, mi ta que tabata tan best duidelijk. Okay. Solamente mi ta kere ku segun nos ta sigui den enseñansa anto nos ta bin topa nos ku mas kosnan ku ta ku ta habri el mas na chiki chiki yo sa. Ja, ja. Anto ku nos ta bin komprondé kosnan kompleto e ori. Sí, Den sí. nomber di Cristo Jesus. Amen, amen. Sí, di mes ma bai slow, bo sa, paso pe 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 bo sa pe ta komprondí, bo si bai lié, bo sa, mi ta kab'é sí, pero e idea no ta pa kabe tema. Juist, Idea ta juist. pa komprondé e tema. Komprondé, si nos ta, sí, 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 sí. Esta komprendibel pa mi tambe te akinan. Mi di e ta komprendibel pa mi te akinan. El a bai langzaam, e ta bai bon. Si bo mes sa, tin be ora e kabelnan kuminsá bira grandi, N ta kue kol lié lié purá purá. Amen, amen. Bo bai zaagjes, zaagjes, nos ta kue. Amen. No, pero e ta bon, e ta hopi bon. Manera mi a bisa e ora ei, nos ta, mi ta manda e video full pa rumannan. Bon, anto ora boso bo play e, pause, bai bin, play, boso kon? Ok. Bueno, laga nos hasi ora un palabra di orashon, si no tin un pregunta, manera mi a mira kaba tur kos ta duidelijk. Laga nos hasi un palabra di orashon e ora ei. Anto ora pa e rumannan ku ta online awaki, Facebook, YouTube, Sper'é mi ta manda e video completo pa bosonan, ok? Bon, laga nos reza. Tata di amor, nos ta gradeci bo, yama bo danki. Danki pa e tema aki, Señor, asina leu cu nos a studiele y nos a tuma nota, Señor, en berdad cu abo ta cuida pa nos, en berdad abo ta esun, Señor, cu nos por depende y confia riba dje, y maske cu, Señor, bo ta den cielu, bo reia ta kinan, bo curason ta kinan, bo ta sinti pa cada un di bo yunan, y bo tin e dominio total, Señor, pasobra abo sa precies kico nos ta pasa den, kico nos tin mester, cada un oracion cu wordo manda laria for di cada un di bo yunan, bo ta scucha nan y ta contesta nan, Señor. Danki Señor, nos a mira caba cuanto bo stima nos, cu pa. Amen. Amen. Danki. Danki pa e studio. Ok, danki. Doei, feliz Doei, tarde, feliz bon siman. siman. Doei. Danki, doei.